Peb yuav mus yos hav zoov puag tim thaj zoov dub dub tim no na, puag tim no na, puag tim lub tiaj tim no tuaj rau zaj pem hav paj dawb pem no muaj noog muaj qaib qus muaj ntxias zoov, muaj coob muaj ncua ntau thiab coob kawg na. Muaj qaib qus tseem ceeb tiag tuaj cuab qaib qus na. Puag saum no lawv lub tshav lus thiab na, puag saum roob, cov roob siab tuaj hauv Phoo Xab Vam ntsia siab tshaj plaws saum no na. Ces saib peb puas tau laib qaib qus li cas na, mam li thaij rau peb saib na. Tuaj pw ib hmo ob hmo no na. Tau kiag li no na. Tag kis no kuv tus vauv mus tua sawv ntxov na, ob tug nkaus na. Qaib qus mas zoo nkauj tiag. No dawb dawb pob ntseg. No lau qaib cuab tuaj ob tug, twg xom cai tau. Tuaj zoo tiag tiag na, tus no na, tus cuab tuaj tuaj zoo tiag. Tag kis no ces xav ib tag kis ces xav laib ob yawg no nkaus na. Tuaj zoo tiag tus lau qaib. Saud xwb ho. Twb tsis npau es hlab saud ces tsaws lawm. Tam sim no tab tom raug dej npau hlab qaib qus na. Tab tom hlab qhov cub no pw pem hav zoov xwb ces li no. Tseem pheeb suab lub no na. Hais tas. Hlab qaib qus lawm. Puas los? Los tsis tau los zoo heev. Hlab qaib qus haib mus no na, hnub no tag kis no tua tau ob tug na, ib tug no tsis tau hlab na. Hlab ib tug tas tso na mam hlab na. Lub neej mus laij mas leej twg nyiam ces tuaj peb mus ua ke na, qaib qus coob tas zog, quav pawg lug xwb. Los ces coj mus dob kiag, dob kiag, dob kiag na. Kuv tus no hlab leej tug na, ib tug no na. Liab plaim. Zoo nkauj tas na. Saib ko taw, ko taw ntes tsawv, nyiam ntsuag xyoo no xwb, qua phaum no xwb. Hlab qaib qus na. Twb ziag, ub, haib tas tas, sab taw no dav, tua rau sab ko taw no. Ko tw tsis tau, ko tw pib daum. Hlab na. Tshuav sab tid ko. Dob qaib qus pom kev no kiag ntag os. Haib heev no. Xa npaum no thiab. Npaum no xwb tiag. Ib hmo, hmo, tso twg los? Pom ib tug lau saud. Tus koj tus hnub ib koj tuaj tso qua pem koj pem no. Dob laib liab plaub thiab ua no na. Tsis yog qaib nyiag, qaib nyiag mas, saib qaib nyiag mas muab hlais caj pas na, ob tug no tsis hlais caj pas ces tau tias qaib qus theb na. Yog qaib nyiag mas hlais caj pas thiaj tuag na. Tus tom no tsis hlais caj pas na. Tsis hlais caj pas no na. Tau ib tug ciaj ciaj na. Tsis yog, tau ib tug ciaj ciaj, tag kis no tsis nco qab thaij rau nej saib lawm. Tau ib tug ciaj ciaj. Qab nag kev twb tsis tho na yom. Qab nag kev maub li maub twb tsis tho. Tshiav lawm qaib qus na. Siab noj na. Kua mas nro npli cuag kua qaib qus xwb na. Hais tiag na. Nyob pem hav zoov ces noj kheej nais ua ntej xwb na, cov no ces kheej nais xab phob na, plab hnyuv thiab siab ntsws tes taub hau xwb na. Qab tshaj plaws cov no, taub hau na, taub hau qaib qus na, plab hnyuv na, siab na, qab tas tas na. Qab tiag. Qab npaum nkaus li qaib qus ntag. Plaub no qe dawb tsis muab coj haus yog. Nyob saud no, no, me no qab. Qab kiag yam qaib qus na. Muaj qhov iab qhib iab quas nploos thiab. Qab ntag. Nyob pem hav zoov ces noj no. Qab kawg kiag. Koj tias ntim peeb nua xwb no ne. Kuv tias ntim ntim no. Koj ntim peeb nua tau, nyob pem hav zoov ces noj no qab tas tas. Ntim cov ntoo loj tiam sis pom ces zoo pom los pw tias. Pom pom twg ya ces mam ua zoo qab yom. Sij hawm tsawg dhau, ntxov ib qho ces tsis tau ib qho. Yog coob leej mas ib leeg nyob ib qho mas txhua. Tsawg leej ces, tsawg leej ces nyob ib qho ces tsis nyob ib qho. Qab li tiag. Noj tiag, tuaj pem no ces vam noj. Zoo noj txiv hab tiav, peb tus zoo hab tiav. Kuv tuaj lawm kuv cov ywj tau taw no ces noj hab yom. Yog ywj tau taw no ces ci, tua los ces yog ci. Noj tau qaib qus, noj tau qaib qus. Noj pem hav zoov ces noj plaub no nrog kav liam. Qab tiag. Kuv tias kom plhov koj tias tsis plhov thiaj muaj plaub no. Yog kawm tsis khav tab sis txhob plhov, lub taub hau mas muaj plaub es koj plhov kuj nyiam na, tab sis lub cev koj plhov, koj plhov tau muaj cov plaub mos me koj lwm lwm, plaub mos caw kom tag nrho koj txhob plhov kuj nyiam. Kuv maj maj yog kuv tsis maj ces kuv tua kiag tau kuv dob kiag xwb. Twb tsis tas li cas li. Kuv yog yij thiab. Taub hau tso na. Tag kis no rov qab ib tug na. Vauv thiab txiv ntxawm tuaj ua ke, vauv mas heev tiag tiag na. Cov no mas thiaj yog lawv cov nim no kws laus tiag os, haib tiag tiag na. Tag kis no ces yog rov qab xa ib tug thiab ces laib no na, xa peb phom na, cuab laib peb, tua peb phom sis laib tus no xauj ntawd ntshe peb tug. Tag kis no haib tshaj tag kis ib thiab. Haib tiag tiag. Kuv taw tom pib ntshe. Xu fab maum nyuaj tshiav rau. Haib tiag tiag na. Koj pab rau. Kuv ces laib tib tug no xwb na. Haib tshaj plaws. Laib tus no. Qaib qus mas coob tiag, keej tiag tiag. No ces tsis nco mus tsev na wb na. Noj me ntsis tshais ces mus tsev na. Tau, kuv rov qab, kuv tau ob tug noog no thiab na. Pob luaj li. Pob, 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 pob. No li, ua tug noog haib tas. Cov no ntxim zoov na no. Cov no ntxim zoov na. Ntxim zoov daj, qus tas ib sim neej cov no. Cov no ces mus ces qus tiag tiag, yeej tsis pom nws pliag, tsis pom ya xwb na. Qus tiag na. Ho ntes laib thiab, kuv tseem keej zog nws thiab. Noj mov me ntsis ces rov qab mus tsev lawm, tuaj ib hnub ib hmo no sab heev li. Tau npaum no xwb na, los txog tsev ces tau npaum no. Peb tug qaib qus ob tug muab tseev ces tshuav tus no. Cov noog no ces tua taug kev los xwb na. Pem ub tau thiab tab sis muab ua noj tag lawm. Hau qaib qus tus thib ob na, mam coj los hau nram tsev no noj na. Qhov no ib teb thiaj tsim nyog qhov mus tua sab sab los na. Taw qaib qus, taw qaib qus ces faib cog no na. Hau qaib qus noj kheej na, rog tas tas seb ob noob qes, qaib lau na, ob noob qes loj loj. Qab tas, phom raug sab ceg no dam. Qab tiag tiag. Cia siav no, tias ib pliag zoj no ntxiv ces siav na. Sib mus tod tiag na. Tau na, siav kiag li no na, rau txhij no na. Npaj noj na, qab tsis plaws yog no. Los nrog wb noj hmo na, hmo no mas qab heev li. Haib tais kiag. Koj noj tus ncej puab ko. Kuv twb noj pem. Tus phem no kuv tsis noj. Tuaj lab peb tug noog. Noj kiag tus ncej puab ntag koj. Peb tug noog thiab. Noj, noj kiag. Ncej puab na, aib no. Ncej puab kheej tsis faib twg thiab. Kuv noj ncej puab kheej ib leeg xwb. Twm, noj ncej puab. Tus kuv tuav. Kuv tiag kuv vom. Tsis tsuav, kua na, qab, qab tiag tiag. Ces nej nrog peb noj hmo kiag. Qab cuag qaib qus. Qab tiag. Tiag, ko taw. Los ib xyoos ko taw ntev no. Qab tiag, ntsws sua. Txob heev lub txhwb mas qab tiag. Kua na. Qab tiag tiag. No li. Kua qab los siab ntxiag kua. Ntshe kua qaib qus zog. Txeej zog. Qab tiag tiag. Tsis tau noj nqaij noj cov kua ntse ces qab heev li. Qab tiag tiag. Ncej puab. Ko taw nkhoos nkhoos. Ib xyoos tuaj ko taw yom. Qab tiag. Ncej puab kheej. Los, noj ncej puab qus vom. Qab tiag tiag. Peb tsis tseg li. Tuaj no, tsis hais no. Tuaj los peb. Ua txiv laus ntim su rau kuv mas no, tsis xav coj no, tsis tau ua. Qab tiag tiag. Hmo no koj txiv laus los ces kuv muaj hauj lwm ua ces kuv ua tsis tau kuv cov qab ntxhov. Nyob phav ces tsis, neb mus tim tsev, nyob phav ces noj phav no ntej, tsis mus tim. Muaj coob heev thiab. Zos loj ces phob me nyob tim zos loj. Puas qab thiab? Qab mas hnub mus txhob cem na. Cem cem mus hav zoov mas cem cem. Qab mas hnub mas txhob cem kiag, nco ntsoov na. Peb txog pem ib tug kwv tij nrog peb mus, nws poj niam cem cem nws thiab. Txog pem zoo poj niam rov qab los thiab, nws rov qab los tshuav wb ob leeg. Mus mas ib lab qaib qus coob kawg kiag.